Kub no nrau haib kawg nkaus lawm. Tus no tau yeej kiag nej pom no na. Nrau haib tiag tiag. Yeej kiag nej pom no na. Nrau neeg ntog kiag lawm. Nqe kiag qho me aiv ntawm ko. Rau pob ntseg tej. Haib tas tas. Yog loj loj ces yog nyuj kub zuag ntag ho me aiv xwb. Noj pas thawj. Heev tas tas lawm tus no na. No yog Vam Hawj Xyooj nyob Nab Las tus na, tus no na. Nrau haib tas tas. Tus nyuj daws no rau sab puas hais na. Zoo nkauj kawg nkaus nej pom no. Hnub no lawv cab tuaj nrau nyob rau ntawm tshav Nab Las ntawm no na. Thawj kawg nkaus na, lawv muab khi nyob rau sab hauv no na, tus no na. Kuj yog me nyuam nyuj xwb tsis tau rog pes tsawg tus no na. Kuj zoo kawg nkaus nej pom no thiab. Nyob rau ntawm ko hais no na. Zoo nraug thiab loj siab kawg nkaus tus nyuj. Kuj tseem yog me nyuam nyuj xwb thiab, tus no tsis tau yog nyuj laus na. Lawv nyuam qhuav kaw tau tsis ntev no xwb thiab. Zoo nkauj tshaj plaws. Tso qab saib seb nrau tus li cas na tus no na. Ib pliag no cas khuj lawm yuav coj mus tso rau hauv kuv thaij kev nrau rau nej saib na. Thawj tshaj plaws na tus nyuj no. Kom loj loj kuj tsis loj, me me kuj tsis me, nyuj faj nrab na tus no na. Tus nyuj dawb thiab. Kub zoo kawg nkaus na, tus nyuj zoo no ces ok kawg nkaus li na. Leej twg nyiam no ho noog tau thiab. Tuaj saib tau nyob rau ntawm Nab Las ntawm no tus no na. Txaus siab los tuaj xyuas lawm na. Tus no koj tus? Leej twg nyiam no ces ho tuaj saib nyob rau ntawm ko hais ntawm no xwb. Tswv kuj tias tham haum los kuj kam tso thiab tus no na. Nyuj xwb thiab. Nyuj nyuam qhuav tu tsis ntev no xwb na tus no. No ne tus nyuj dub ne, thooj sab mus cab tuaj ib yam nkaus thiab. No nyuj mus cab tuaj coob kawg nkaus ne, ntawm peb nyob ntawm Phaj Luj no. Lawv kuj cab tuaj tso sib nraus nyob rau ntawm Phaj Luj ntawm no thiab. Kuj lawv xuas ntib cov nyuj loj loj tuaj hnub no na. Hnub no yog cov Phaj Luj lawv xuas cov nyuj nyob rau sab mus cab tuaj coob kawg nkaus nej pom no na. Cov thaij thaij nyob rau no ces yeej yog nyuj mus cab nkaus na tus no na. Kuj yog rog thiab hawj kawg nkaus li ne tus no. Nyuj loj thiab kuj zoo kawg nkaus nej pom ntawm no thiab. Tus nyuj dub tus no kuj yog rog thiab zoo nkauj kawg nkaus, kuj zoo kawg nkaus li nej pom ntawm no na. Yog tus nyiam no ho tuaj saib tau nyob rau sab mus cab thiab. Hnub no lawv kuj yuav muab tso nroo, saib seb nrau tau zoo cas ne. Yog nrau mam thaij cov clip nrau rau nej saib thiab. Tshav kuj muaj dej thiab tab sis mas kuj lam muab tso rau saib ne. Soj qab saib seb nrau tau zoo li cas ne hnub no. Nyuj tuaj coob kawg nkaus ne. Nyuj coob neeg coob ib yam nkaus ne. zoo thiab zoo nkauj kawg nkaus na, tus nyuj no kuj yog tus nyuj rog thiab loj kawg nkaus li. No tus nyuj nyob rau sab Moos Cab tuaj hnub no, lawv cab tuaj tso sib nraus nyob rau ntawm Moos Oo ntawm Fab Luj no ne. Kuj zoo nraug kawg nkaus nej pom na, nyuj loj thiab zoo nkauj kawg nkaus no. Nyuj loj thiab zoo nkauj kawg nkaus nej pom no na. Nyob rau Moos Cab tuaj ne tus nyuj no na. Zoo nkauj kawg nkaus ne, kub los kuj tua tau zoo kawg nkaus nej pom no thiab. Nyuj loj thiab rog kawg nkaus li na, no na. Hawj kawg nkaus ne. Kub kuj tua tau zoo tshaj plaws na, soj qab saib saib nrau tau zoo li cas na. Hnub no lawv cab tuaj tso sib nraus nyob rau ntawm Fab Luj no ne, tus no na. Cov nyuj Moos Cab tib co nyuj loj loj li nej pom ntawm no xwb. Hnub no kuj yog vas xuv xwb tab sis mas lawv ua plig ces lawv caw cov tswv nyuj, nyuj loj nyuj loj nyuj txawj tuaj tso sib nraus nyob rau hnub no ne. Soj qab saib seb hnub no yuav nrau tau zoo li cas na. Hnub no nyuj coob kawg nkaus na hnub no na. Hnub no lawv coj tib co nyuj loj nyuj txawj tuaj xwb na, cov nyuj me tha ma das tsis txawj ces lawv tsis coj tuaj na. Tus no nyob rau sab Moos Cab lawm ne. Tus nyiam no mus saib nyob rau sab Moos Cab ntawd, mus nrhiav nyob rau sab tod yom. Kub kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab nyuj kuj rog kawg nkaus puv kawg nkaus li nej pom ntawm no na. Nyuj kuj ob tog loj sib luag li nej pom ntawm no, caj dab kuj ntug ntoo li nej pom ntawm no thiab. Kuj yog tiav nyuj kawg nkaus na tus no na.